So I just saw a video. It's not your future that's fighting you, it's your past. And I relate so much with that. So 11 years ago, ngiqala uphangela. Ndandihlala kwindawo informal settlement. Um and I arrived there ndifuna umsebenzi. Luckily I got a job within a month. I knew for a fact uba ngaba laa ndawo ayondawo amaphupha wam angafezeka kuyo. So the first thing ufumana kwam umsebenzi yayikukuphuma kulaa ndawo. But xa ndiphuma kulaa ndawo kwabakho ii-remarks kubantu endandidlala nabo uba sizakhe simbone uba uzothini after kuphela i-contract, because ndandifumene umsebenzi i-contract ye-12 months. So ndabe ndimuvela endaweni endizawurenta kuyo. So babe besithi ke ngoku uba bazawuke bandibone. Now it's 11 years later. Andikaze ndabuyela emva, andikaze ndayidinga laa ndawo. Eyona nto ndiyitshoyo kuwe is this: sometimes you need to change your surroundings. Sometimes you need to change aba bantu uhleli nabo, uncokola nabo every day. Uyazazi iincoko zenu uba azikwakhi, anakhani, aniyisani phambili. And in fact eyona nto i-dangerous yinto uba nine-mindset eyi-one nonke. Ayikho into ezotshintsha apho xa nicinga uhlobo lunye, ayikho. You need umntu onale energy ungenayo so that azokuthelela, yaqonda? So that you can be better. You don't need abantu abazonqwenelana nawe every day. You don't need abantu abazothele kubuthetha bathi yes, yes, yes. You need people who are going to question you, who are going to challenge you. Abantu abazokugxeka. You need those people in order to be better, in order to grow. So yeka uhlala kwi-comfort zone. Bayeke abantu bakho bathandayo bathetha le language efanayo nale yakho. Bayeke. Ingakumbi if uyayazi ebomini bakho uba kusekho ispace sobana ungangcono kunale ndawo ukuyo ngoku. So once again, if uyayilibala le video, just remember one thing: sometimes ukuze kube khona utshintsho ebomini bakho funeka utshintshe le ndawo uhlala kuyo. And ukutshintsha indawo ehlala kuyo doesn't mean hamba uhlala endaweni ongasi-afodiyo. No, utshintsha according to ipokothi yakho, utshintsha according to amandla wakho. I know ke kukhona abantu banengqondo esafuna ukulungiswa. Uzothi uthetha apha uyothetha phaa, ufike sithi sayithetha pha thina imali yohlala eziflethini. Ngubani obethe hamba uhlala eziflethini? Ngubani? Why are you jumping for the impossible? Why are you jumping for ezi zinto uzaziyo uba utheni ukuthanda uba nee-excuses kangaka? Elekuba kuthethwa nge-change, elekuba kuthethwa nge-growth, wena you always pick on ezi zinto zizokwenza ungakwazi uba ngaba uyenze into. Uba kuthiwa nangomsebenzi sewubuza le nto izokwenza ungakhwalifyi, why unje? Just change the little things about you, kuzawuba right.